Bii n na kacaa be ke la muŋ ne ti? Gambiyanoolu, ŋa meŋ feel, m maŋ a loŋ fo ali ye a feel le baŋ. The difficulties that the Gambia will face in coming days, months, and a year. I make some findings. I make some research. I make some contacts. I just want to know the situation in the Gambia. But Gambiyanoolu, ali ye a loŋ ne Gambiyanoolu be meŋ face kaŋ saayiŋ. Gambiya diŋolu maŋ tara kontaaniriŋ ko Adama Barrow mansakundaa le be continue la for another 5 years. Adama Barrow la mansakundaa maŋ tara kontaaniriŋ ko itolu le ɲanta Gambiya mara la for 5 years. Adama Barrow. Adama Barrow kiliŋo meŋ ye a loŋ ko i ye kartee meŋ suuɲaa, i ko a winta le. A maŋ tara kontaaniriŋ ko ate le ɲanta Gambiya mara la koteke for another 5 years. Gambiyanoolu, m maŋ a loŋ fo ali ka n na kumoo moyi le baŋ. Adama Barrow, meŋ ye Gambiya la electionoo suuɲaa, a maŋ tara kontaaniriŋ ko ate le ɲanta Gambiya mara la koteke for another 5 years. Do you hear me? Is volume loud and clear? This is the reality on the ground. There's a big fight, a big competition between the giants. Jumaa le be position jumaa taa la ɲiŋ dulaa to? Groupoo doolu be jee, wolu be concentrate ne Gambia la naafuloo ka bo naŋ mintoo le, wolu be wo dulaa to doroŋ ne ɲini kaŋ, i be dookuu ɲinoo la wo dulaa le to. Groupoo doo be jee, ndeysaan, balafaa warata. Gambia la kuwo balafaa warata baake, you know. But I'm not gonna talk about that now. Because ŋa a tandi la ko politikoo ɲiŋ n be n daa bondi la jee le, bari anything about Gambia, meŋ be Gambia waliŋ kaŋ, I will come from time to time. N naa a fo Gambiyanoolu ye. Let me go back to few months ago. Ali ye a loŋ the difficulty that the Gambian people will face in the next 5 years. Hunger, insecurity, the internal insecurity, the security threat, the security threat, the crime rate will be increased la le to an extent that no Gambian will ever imagine ko Gambia will turn into certain dangerous environment. But the major concern that the Gambians are going to face now, konkoo, hunger, the basic needs, the basic need la price in the Gambia is going to be hell for a layman like me and many others back home. Ndeysaan, konkoo fele a ɲaatiliŋ naŋ Gambia, konkoo. Niŋ i ye a moyi n ko konkoo, a maŋ ke ko maanoo maŋ tara sotoriŋ Gambia bankoo kaŋ. A maŋ ke ko feŋo te Gambia bankoo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko domoroo te Gambia bankoo kaŋ. Domoroo be tara la Gambia bankoo kaŋ ne. Bari konkoo fanaŋ be tara la Gambia le at the same time. Because muŋ ne, a te saŋ noo la. Do you know why? Do you know why wo be cause la Gambia bankoo kaŋ? Konkoo be tara la Gambia. Maanoo, tuloo, jaboo, pompiteeroo, a be tara la jurumiriŋ Gambia. But at the same time, konkoo be tara la Gambia, konkoo be Gambia diŋo faa la in the next 5 years. Alamaa Ala ye Gambia tu. Alamaa Ala ye ali deemaa. Unless and until the Gambian people ye a realize ko Adama Barrow is not the solution in that country. Thank you so much, Mr. Krubally. Thank you so much. I honor. Yes. I mean, when you speak, I learn a lot. Seriously. Struggle continues. Yeah. The biggest mistakes Gambianolu ye meŋ made to help Adama Barrow to cheat this election, ye a re-elect for the benefit of few individual or few particular group to survive. Gambia mansakundaa biggest mistake-o meŋ made, ali ye a loŋ. Ali ye a loŋ ne ko European Union, United Nations, and all other international organizations are not helping Gambia. The Gambia Central Bank la new rules ye meŋ ke, Adama Barrow mansakundaa ka taama ɲaameŋ. I buka Trésor bill, a buka dii. Adama Barrow la mansakundaa buka loan taa noo, in a sense, i ka muŋ ne ke? I ka loan taa le exactly, bari i ka a taa jumaa le bulu? Ɲiŋ ne ɲanta ke la Gambia diŋo bee la concern ti. Niŋ Adama Barrow la mansakundaa je bii, meŋ ye a tinna n ka a le ko konkoo le ka naa Gambia waliŋ in the next 5 years. The basic price, like food and others, the price of the basic need, it's going to be skyrocketing. Gambia diŋo te maani bootoo saŋ noo la. Gambia diŋo, a te lafi la maani bootoo saŋ noo la because muŋ ne, kodoo te a bulu, a te kodoo soto la because of the highest price. Maanoo daa be jawuyaa la ɲaameŋ. The American rice, meŋ ye a loŋ ko a la maani bootoo waatoo 4 dollars lem, 5 dollars, saayiŋ i ka a fo ne 7 dollars to 10 dollars. Maani bootoo, mennu ka maanoo pooti sumaŋ. Moolu mennu ye a loŋ ko i maŋ semboo soto noo, i ka maanoo pooti sumaŋ ne. Wolu bii konkoo fele a ɲaatiliŋ wolu la suwo kono. Because wolu maŋ semboo soto noo i be maani bootoo saŋ na dalasi 1500 la meŋ na. Bari i ka a pooti sumaŋ ne. Because i ye wo le soto that particular day. Wo maanoo i ka meŋ saŋ 4 dollars wo la bii, 6 dollars to 7 dollars. Bii i ka a saŋ 10 dollars le la. Sadam meŋ ye a loŋ ko a la maani bootoo mu nuŋ 7 dollars, saayiŋ i ka a waafi 15 dollars le la maani bootoo. Sadam. And the biggest problem meŋ be Gambia saayiŋ, ali ye a loŋ ne baŋ? Sadam meŋ mu sadam ti saayiŋ a buka waafi. American rice meŋ mu American rice ti saayiŋ a maŋ soto Gambia bankoo kaŋ, ka muŋ ne ke? Ali Gambianolu mennu be Gambia, they will listen to this audio very carefully. Moolu ka duŋ moolu la suwolu kono, i ka taa maani bootoo kenseŋo saŋ. Meŋ ye a loŋ ko American rice maani bootoo kenseŋo lemu. Niŋ moolu ye maani bootoo ɲiŋ saŋ, i ye a domo, i ye a baŋ, a kenseŋo ka tara laariŋ i la suwo kono. Saayiŋ moolu le ka duŋ suwolu kono, Gambianolu, mennu ye a loŋ ko they are not even Gambians. I ka taa wo maani bootoo kenseŋolu le saŋ moo bulu 5 dollars, empty bag of rice, 5 dollars. I ka wo le samba koteke, because American rice le be safeeriŋ a bala. I ka a samba koteke, these foreign businessmanolu mennu ka maanoolu import naŋ, i ka taa je, i ka another maanoo doo le sodi wo kono, i ye a kara, i ye a waafi that particular amount, the same amount with American rice la. This is what they are feeding Gambians now. Konkoo maŋ duŋ Gambia. We have different type of bag of rice in the Gambia. Meŋ ye a loŋ ko a ka cost ɲiŋ ne la. Niŋ i ko sadamoo ka cost nuŋ 750 le, now 1550 dollars, is almost a double price le. Sadam meŋ ka saŋ 900 wo la nuŋ, now is 1500 dollars, is within the span of a month. American rice meŋ ye a loŋ ko ka saŋ nuŋ 700 dollars le la to 800 dollars, 820. Now wo le ka taa 1250 dollars. You see the gap? Are you feeling the pain that I'm feeling now? Gambianolu mennu ye a loŋ ko i ka American rice meŋ domo i la suwolu kono, i la empty bagolu saayiŋ, businessmanolu ka wo le cika, ite ye another maanoo sodi wo kono, i ye a daa kara, i ye a waafi Gambia diŋolu la. The same price that the original American rice cost you. Ɲiŋ bee be keriŋ Gambia kono. Gambia diŋolu la kuwolu maŋ ali balafaa saayiŋ. Adama Barrow, Gambia diŋolu la kuwo maŋ i balafaa. Meŋ be keriŋ, muŋ ne ye wo bee saabu? Adama Barrow mansakundaa ka ɲiŋ ne fintindi Gambia diŋolu ye, ka ɲiŋ ne diyaamundi Gambia diŋolu ye ko Sadam 2,500 dalasis, size 2,300 dalasis, a bag of Sadam. Wow. Konkoŋ fele a dunta Gambia. Ŋa ɲiŋ fo ali ye. Now, the reason why wo be ke la, ali ye wo loŋ ne. Adama Barrow ye bankoo bee round, i ka a tandi Gambia diŋolu la, i ka Gambia diŋolu neenee, i ka foreigner mennu empower, ka a tandi i la ko, niŋ ɲiŋ moo doolu naata, i te soŋ na alitolu foreigner na bankoo tiɲaa, because i ka santo kumoolu fo Gambia diŋolu ye, i ka a tandi i la le ko, foreigner, alitolu foreigner mennu be jaŋ, niŋ ali siita, ɲiŋ Gambia diŋolu mennu be jee, i te soŋ na ali ye sii ɲiŋ bankoo kaŋ. I ye every loŋ, hani tubaabuduu kono jaŋ. Nte be jaŋ Germany meŋ to jaŋ. The foreign people, people like me, nte Auslander, nte meŋ ye a loŋ ko foreigner le mu n ti jaŋ, ŋa bad name soto le. I have a bad name because muŋ ne, because of my own attitude. N ka meŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, a ka a tinna i ka bad name dii foreigner la. And this is the fact. You either like it or not, this is the sad reality. Adama Barrow mansakundaa ka kodoo taa jumaalu le bulu? Foreign investors. Adama Barrow la ɲiŋ campaign o muumee bee kono, n ka jumaalu le je a bala? The private businessmen. I ka kodoo taa ɲiŋ ne bulu, mansakundaa ka a ɲaatiliŋ ɲiŋ na ka kodoo taa wolu le bulu. Ali ye a loŋ wo ka muŋ ne affect, wo ka n na economy affect ɲaadii le? Mansakundaa, Adama Barrow ka lii sii tele to, a ka ɲiŋ ne fo Gambia diŋolu ye ko saayiŋ, n buka loan faŋo dii bankasoolu la, bari private businessman olu, n ka kodoo taa wolu le bulu, n ka wolu le use ŋa dookuwo caa. Number one, niŋ private businessman o niŋ mansakundaa be dookuwo la, a ka muŋ ne cause? A private businessman, wo te soŋ na losses la. A te soŋ na losses la. Bari ite mansakundaa meŋ ye a loŋ ko i ye kodoo taa wo private citizen o bulu, wo private citizen o si a la criminal business o naati wo bankoo kaŋ ne. Ite mansakundaa te luwaa bambandiŋ ke noo la wo bankoo kaŋ, ka a tandi ko wo kuriyaa kuwolu ɲanta daŋ na Gambia bankoo kaŋ ne. Bari mansakundaa be muŋ ne ke la? Because wolu le ka mansakundaa maakoyi kodoo la. That's exactly what is happening in Gambia today. Niŋ i ye a je ɲiŋ businessman olu drogue be duŋ na Gambia, investigation buka ke jee. Adama Barrow ka kodoo taa wo businessman olu le bulu, a ko a ka Gambia dookuu wolu le la. Wo businessman olu ka naa ka i la criminal business olu naati Gambia bankoo kaŋ ne. Mansakundaa buka naa any task force ɲiŋ londi noo to scrutinize their business. Wo le ka ɲiŋ drogue olu samba naŋ Gambia, kiitii te ke la a kooma. Kabiriŋ jaŋ, fo in the next 5 years, drogue, Gambia will be the center, or in fact, a transit zone for all kind of heavy drugs. Gambia le be ke la dulaa ti daameŋ ye a loŋ ko drogue bee la transit, i la transit, niŋ a be tambi la, a bee be tambi la Gambia le kono. Because muŋ ne, Adama Barrow mansakundaa ka kodoo taa businessman olu mennu bulu, wolu mu private citizen olu le ti. They are doing their private business. Anduŋ wolu buka paree losses la. Anduŋ mansakundaa te luwaa londi noo la ka wolu la business o ɲiŋ taa ka suppress, because muŋ ne mu, i la kodoo le be mansakundaa bulu. Anduŋ niŋ i ye a je bii, maanoo daa buka jii, mbuuroo meŋ mu mbuuroo ti taapalaapa. Ndeysaan, I remember n ka mbuuroo saŋ 2 dalasi 50 butut. Mbuuroo la 4 dalasi ka taa 4 dalasi la back in 2016. Mbuuroo taata 4 dalasis. Bii wo mbuuru kuŋ kiliŋo meŋ ye a loŋ ko a ka saŋ Gambia 7 dalasi le, bii i ka 10 dalasi ka wo le request jee. Fariɲoo, the cheapest in the world. Fariɲoo. A ka cost jelu le bii? 10 dalasis per loaf bread. Dalasi 10 mbuuru kuŋo. I ye boota kiliŋo saŋ, boota koojaaroo meŋ ka saŋ nuŋ talaa la dalasi 150, 2 dalasis, 250. Bii i ka mayonnaise koojaara kiliŋo, i ka a saŋ 7 dalasis le la. 5 to 7 dalasis, mayonnaise koojaarandiŋ kiliŋo, puru ka a ke la mbuuroo kono. Niŋ i be pompiteeroo ke la jee, you expect ko you will spend 50 dalasis mbuuru kuŋ kiliŋo puru i ye daa saama noo Gambia. Konkoo maŋ duŋ Gambia. How many of the Gambian citizens can afford a dollar a day? Gambia la statistics ye a tandi ɲaameŋ to, it's almost 50 to 90% Gambian kiliŋ ti jee meŋ ye a loŋ ko a la baluwo, a ka meŋ bee domo tiloo, a ka 1 dollar sii, let's say 1 euro, wo le mu 50 dalasis ti. A ti jee. Bari bii, wo each Gambia diŋ wo diŋ, niŋ i be a la life ɲiŋ statistics i be a ke la, i ɲanta meŋ domo la, a ɲanta taa la dollar 2 walla dollar 3 a day. Wo le mu 150 dalasis ti. Gambia diŋo ɲanta wo le domo la a day. Konkoo maŋ duŋ Gambia, jumaa le be wo domo noo la a day i la suwo kono? A single individual. Wo te soto noo la jee. Konkoo fele a dunta Gambia. So, ali ka ɲiŋ price high, ɲiŋ basic needs olu, maanoolu, tuloolu, jaboolu, pompiteeroolu, daliiloo meŋ ye a tinna i daa ka jawuyaa silaŋ, n lafita ka wo le fo Gambia diŋolu ye, anduŋ m be wo face la le in the next 5 years. Ali Gambia diŋolu be wo expect la le. Because this is what the Gambian citizen don't deserve this. But only few individual le ye Gambia dundi ɲiŋ kono. Wolu le mu jumaalu ti? The IEC, few employees from IEC, aniŋ the Adama Barrow la Senegalese counterparts olu, aniŋ i ye software meŋ taa i ye a install in the State House, i naata muŋ ne ke? I ye alikaali kayitoolu le bee dedaa duniyaa bee kono. Ŋa ɲiŋ fo n na diyaamu de saana. Wo le ye a tinna Gambia diŋolu, people, before the registration be start la back in January, December, in 2021, in 2019 to 2020. Ŋa ɲiŋ fo le, 2020, yes, December. N ko i ye ko, Adama Barrow la mansakundaa fele, i be taa, i be birth certificate olu dedaa la. I be alikaali kayitoolu taa la, i be alikaaloolu la stampolu prepare la, i be ID card issue la Gambia diŋolu ye. N ko i ye ko 600 Senegalese people le naata Gambia kono, mennu ye a loŋ ko i be Gambia diŋolu ye, Gambia passport le issue wolu bee ye, and they are entitled to vote in the Gambia. Ŋa wo fo Gambia diŋolu ye le, fo m maŋ a fo ali ye n na platform o kaŋ, niŋ meŋ maŋ a remember noo, I can fully remember this time around. And that's exactly what happened. I naata naa muŋ ne ke? Bari ŋa wo kumoo fo le, doolu ko haa, wo te ke noo le, ko n ka moolu kijoo farandi le. Because n na diyaamoo ɲiŋ n ka a frame noo le. Because ŋa a fo ka moolu kijoo farandi le. And that's exactly what happened. I naata naa muŋ ne ke? Adama Barrow mansakundaa ye Nigerianolu joo, i ye Gambia alikaaloolu, saatee la alikaaloolu stampolu taa, i ye i bee print. IEC la moolu mennu ye a loŋ ko ŋa i too fo ali ye jaŋ ne, Mr. Khan, you know, aniŋ other Mr. Bah and other places, you know, aniŋ Joe Colley ɲolu. I ye attestation jamaa baa kataŋo taa i ye a dii moolu la. The secretary to the cabinet, hani a la suwo faŋo kono, stampolu be a bulu, alikaaloolu la stampolu, seefoolu la stampolu, dulaalu bee to. I ka meŋ ye a loŋ ko alikaaloolu la attestation o, niŋ i ye ID card, IEC la kayitoolu i ye a dii i la tumoo meŋ na, i ka wo stampolu le taa without going to that particular village. This is how i ye foreigner infiltrate n na bankoo kaŋ ɲaameŋ. This is all happening. Bari bii teŋ, wo foreigner, Joe Colley exactly, wo foreigner bii, wolu le marata n na bankoo la baluwo keeɲaa la, wolu le ka maanoolu import naŋ Gambia. Wolu le ka ali la tuloolu niŋ jaboolu niŋ pompiteeroolu import naŋ Gambia. Anduŋ ɲiŋ ne ye kodoo dii Adama Barrow mansakundaa la puru a ye continue a la campaign la. Ɲiŋ ne ka kodoo dii Adama Barrow mansakundaa la puru a la politikoo ke, puru Adama Barrow si continue mansayaa la wo bankoo kaŋ. Wolu le taata i la maanoolu import naŋ Gambia kono. I ye any price dii ntolu Gambia diŋolu ye, i ko ali ye ko ali be maanoo saŋ na ɲiŋ ne la, by force ali be a saŋ na wo le la. Because Adama Barrow nene te a fo la i ye ko ali maanoo daa talaa. Ali a jiibee, niŋ i ko i ye price le, niŋ i ko Adama Barrow mansakundaa, press release bota naŋ Adama Barrow mansakundaa. A ko maanoo ɲanta saŋ na ɲiŋ ne la, ali taa marketo to ali ye a jiibee fo a be saŋ na wo le la in the next days. A te ke la. Because muŋ ne mu, wo businessmanolu mennu ye kodoo cika i ye a dii Adama Barrow mansakundaa la, wolu le taa mu wo marchandise olu ti. Anduŋ fo wolu si i la profitoo ɲiŋ soto, i ye meŋ dii Adama Barrow mansakundaa la, i bi naa wo bee wutu la alitolu Gambia diŋolu koo le kono. Fo ɲiŋ ne maŋ tara keeriŋ? Gambia diŋolu, do you feel what I am feeling for the Gambian citizen, the indigenous Gambian citizen, the patriotic citizen of that country did not vote for Adama Barrow? Gambian, do you feel this pain that the Gambians are facing? You know what they did? In order to do this framework, i ye muŋ ne ke? I ye Gambia diŋolu, i ye ali kuŋolu takindi ɲoo la. I ko i ka Joolaalu niŋ Mandinkoolu le kuyandi. Gambia Joolaa, moo wo moo ko i be duŋ na Joolaa niŋ Mandinkoo teema Gambia, i ka i faŋ ne batandi. This is what the Gambian Jolas need to understand. This is what the Gambian Mandinkos need to understand. Ka a tandi ali la ko, Joolaalu maŋ ke ali jawu ti. Joolaa niŋ Gambia diŋo ye siyo meŋ ke, sii te Gambia, Gambia diŋo niŋ meŋ siita. Joolaa niŋ Mandinkoo ye futuwo meŋ ke, Mandinkoo niŋ a sii maŋ futuu ke Gambia bankoo kaŋ. Ali duŋ Fooɲi. Niŋ i ye Kamara kontoŋo je, a be Joolaa kono, a be Mandinka kontoŋo kono. Niŋ i ye Jaaju je, ate baŋ ɲiŋ sii fuloolu kono. Niŋ i ye Bojaŋ je, the same thing ne. Niŋ i ye Saane je, the same thing ne. Niŋ i ye Sanyang je, the same thing ne. All these original names, niŋ i ye a jiibee, you can only found them Mandinka and Jolas. I ko i ka wolu le kuŋo takindi ɲoo la. Ali ye a loŋ i lafita meŋ ke la wo la, Mandinkoolu niŋ Joolaalu la. Ali duŋ ɲoo kaŋ buŋ kono. N ka meŋ fo ali ye teŋ, ŋa a loŋ ne de. I ye ntolu doolu kaatu mele. I ko ŋa n deyi diyaamoo la, puru niŋ n faata i si kuwolu ke. Ali daha. I ye a loŋ i be muŋ ne ke kaŋ ali la? I lafita Mandinkoolu, ali niŋ Joolaalu, i lafita, i maŋ jutu sii la wo bankoo kaŋ, because i ye a loŋ ne ko Gambia la original founder mu ɲiŋ siyolu le ti. I ye a je bori dulaa te wo siyolu la wo bankoo kaŋ niŋ a maŋ ke Gambia ti. I lafita jutu na i ye a samba la ali dammaalu le teema, because niŋ alitolu dammaalu maŋ kambeŋ tumoo meŋ na, meŋ diyaata i ye wo bankoo kaŋ, i be wo le ke la jee. Ali laata ɲiŋ kumoo la walla ali maŋ laa, ali la haajoo loŋ. But this is the sad reality. This is what we need to reflect our mind, especially the people. M bariŋ kundankoolu, Joolaalu, aniŋ Mandinkoolu. Mandinkoolu. Ɲiŋ mu problemoo le ti jee de. I lafita ɲiŋ ne ke la. I ye ɲiŋ tribal sentiment le use ka conflict naati Joolaalu niŋ Mandinkoolu teema. Joolaalu niŋ Mandinkoolu, diyaa meŋ be wolu la Gambia kono. Anduŋ niŋ muŋ ne bi naa happen again? When these biggest tribes, Joolaa niŋ Mandinkoo, ye a realize ko, tooɲaa, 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 ɲiŋ moolu mennu be ɲaato, i be i la interest le nooma, wo le ye a tinna i lafita ntolu divide la. If any time the Mandinka and Jolas realize these mistakes or this political sentiment that coming from the highest office, i be a loŋ na wo time la tooɲaa, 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 ɲinnu maŋ ke Gambia banku diŋ kendoolu ti mennu ye a loŋ ko i ɲanta wo bankoo ɲiŋ taa la le ka a mara. Now, Gambia fondinkewolu, especially Mandinka fondinkewolu, n ko n bi naa la from time to time when necessary. The Gambia Jolas and Mandinkas. Ali taa sii ali la buŋ kono baŋ, ali ye i miira baŋ. How can Mandinko be an enemy to Jola? How can Jola be an enemy to the Mandinkas? Because what Yaya Jammeh meŋ need, Yaya Jammeh Mandinko use la a ye ɲoŋ Mandinko faa. Yaya Jammeh Jola use la a ye ɲoŋ Jola faa. Yaya Jammeh Fuloo use la a ye ɲoŋ Fuloo faa. Tumani Jallow meŋ ye a faa, Fuloo loŋ. Nte la cousin brother. Yaya Jammeh wo bee ke le. Saa muŋ ne ye a tinna Mandinko be ke la Jola jawoo ti? Muŋ ne ye a tinna Jola be ke la Mandinko jawoo ti? Gambianoolu, ali ɲanta n faŋ ɲininkaa la ɲiŋ ne la silaŋ. Ɲinnu meŋ be highest position o to. Nte meŋ ka ɲiŋ kumoo fo, nte maŋ tara any highest position. I don't even need any single position in the Gambia. And in fact, I'm not even coming back to Gambia. Ŋa wo sign from January, from December 4th, that I'm not coming. By grace of Almighty God. Saa, alitolu Mandinkoolu niŋ Joolaalu, ali taa ali ye ali faŋ ɲininkaa, please, ali ɲiŋ ke audio ti, ali ye a kii Gambia diŋolu ye i lamoyi i labaŋ. Because of Yaya Jammeh la 22 years mararoo, ŋa wo bondi jee. N ko saa Gambia bee ye ke kiliŋ ti. Bari moolu le naata jee mennu ye a loŋ ko they have a special interest. Wo special interest, the ideologies, a bota mintoo le, Macky Sall la. Baa ŋa ɲiŋ fo ali ye ne. Moo ye a safee naŋ a ko n ɲe ko, a ko if I stop talking about that issues, saayiŋ, saayiŋ, saayiŋ nte be faa la. Mr. Ceesay, after m be i taa la le. Saayiŋ, saayiŋ, saayiŋ nte be faa la. Kayi ko, niŋ bii moo ye nte faa bii, I will celebrate. You know why? Because nte la kuu jawu kee ŋa meŋ bee ke Ala, you will just wiped out. And I'm going straight to paradise. M be a enjoy la Firdaus. Bari ite meŋ ye a loŋ ko ite ye wo ke, niŋ ite faata, m be tara la basement le, you know, m be batu la traffic o to. Niŋ i ko i be tambi la, n ko i ko meŋ hayina janaate la kulloo kono, because Ala ye a loŋ. And then you will face the consequence hereafter. Bari kaafiroo sondomoo buka wo dulaa to jee noo. Gambia diŋolu, Mandinkoolu, ɲiŋ mu Gambia diŋo bee le ti. I mu Fuloo ti, i mu Joolaa ti, i mu Sarakulee ti, i mu Seereeroo ti. Gambia diŋ kendoo te soŋ na Gambia ye tiɲaa puru few individual ye success. Adama Barrow ye muŋ ne use? A ye muŋ strategy le use? A ye Sarakulee la businessmanolu taa, a ye kulloo to katandi, a ko i ye ko, niŋ ali sonta Mandinkoolu keta president ti jaŋ, ali la ɲiŋ businessolu te taa. Ok, Sarakulee fanaŋ ye a je, ok, woto ntolu mu prominent businessman, Gambianolu ye ntolu loŋ business la. Anduŋ niŋ n na business ko i be wo stop la tumoo meŋ na, that mean ko i be n na baluwo le suppress kaŋ. Wolu fanaŋ ye ɲoo kulloo to kumandi saayiŋ ko ali ŋa Adama Barrow support at the best of our. Ŋa ɲiŋ fo jaŋ ne more than 2 years ago. Billahi wa tallahi, I went to my platform and said it. And this is exactly what Adama Barrow made these people believe. Saayiŋ Sarakulee fanaŋ ye wo taa. He went back to the Fulas. He used the same strategies to Fula businessman. Ali ntelu le Gambia la business loŋ. Business o be Gambia ɲaadii le? The one third of the businessmen in the Gambia are all foreigners. In other words, another rhetoric ɲiŋ ne use, because i ye foreigner jamaa le soto Gambia, meŋ ye a loŋ ko they end up fully settling in that country. Gambia diŋolu ɲanta meŋ realize la, foreigner naata i la bankoo kaŋ investment o ke, niŋ a succeed ta, a la 90% of success a ka a bee samba a yaa le. Foreign investor te naa Gambia ye feŋ invest Gambia a maŋ meŋ soto a faŋo la own account, a be meŋ samba la a yaa. A ka meŋ samba a yaa, wo le ka siyaa ka meŋ ke ite la wo bankoo kaŋ. Either you know it or not, it's left to you. Think positively. Foreign investor naata, a ko a ka hoteloo le loo Gambia kono, a hoteloo loo jelu le la, a ye loan taa naŋ mintoo le from their own bank in Nigeria. Bari a ye jelu le ke jee, a be how many million ne dookundi la Gambia, a be meŋ taa la ka taa wo juloo ɲiŋ joo. And every juloo ye a taa, a bee ka percentage le soto meŋ ka lafi a jee, either 1.9% or 2%. Bari a be jelu le, millions of jelu le dookundi la Gambia kono jee, a be meŋ samba la wo bankoo kaŋ, a be jelu le dundi la Gambia kono koteke? How many employee get $1,500 to $2,500 a month? And I need how many employee le taa la to do the job? Niŋ a sulata dookuulaa saba la, a ka dookuulaa kiliŋ ne taa in order to save this amount of money, the cost of two employee or three employees, i be wo landi la. Gambianolu, i ye wo strategy le ɲiŋ use la, i ka foreign investor soto, ka kodoo ti ka a dii Adama Barrow la. I naata naŋ wo la business registration certificate o dii wolu la, puru i ka import and export ke naŋ, anduŋ i ka feŋolu meŋ import naŋ Gambia, i ɲanta tax meŋ joo la airport, wala Gambia la Port Authority or airport, puru ka wo tax meŋ ɲanta use la ka alitolu banku diŋolu ɲiŋ develop a la, saayiŋ mansakundaa ka wo tax ɲiŋ lift le, a buka i charge, they pay nothing. It's tax free. I did it. I ka clearance taa le from the office of the president or from the Ministry of Health or from the Ministry of Education. I ka clearance le dii i la, niŋ wo le ka taa port de, you clear, you pay only few. Less than 0.5%. So, i ye i bali ka tax joo bankoo kaŋ, alitolu banku diŋolu ɲanta i lafaa la meŋ na. Anduŋ niŋ i ye a jiibee bii maanoo daa be jawuyaa la ɲaameŋ bii, niŋ i taata Gambia la Port Authority, maanoo buka tax, maanoo is tax free. Anduŋ maani boto wo maani boto, every tons of bag of rice, niŋ i ye a samba naŋ Gambia, tons of bags, tons of rice, a maŋ ɲaŋ na Gambia diŋo, a maŋ ɲaŋ na i cost la ka a bee kii naŋ. Let's say ka 1 ton ɲiŋ faŋo muumee bee from China or from India to Gambia, a may cost, i ka a kii naŋ meŋ na, a may cost $200 a tons, maybe 12 bag of rice. $200, less than 10,000 to $11,000. $10,000, let's say that. A may cost wo la 12,000 dalasis. Bari wo 10 bag of rice, i ye maani boto kiliŋo saŋ bii Saddam la, 2,300 dalasis Saddam. I ye fula saŋ walla saba, naani. Wo ye i la wo tons of bag of rice, a ye a bee cover le. Naani, luulu waafi rek. A ye wo bee cover le. So, i be Gambia diŋolu faa kaŋ teŋ ne. Gambia la Port Authority, maanoo mu tax free le ti. I buka tax joo jee. But why the price is still skyrocketing? Because ɲiŋ moolu le kodoo cika Adama Barrow la, i ye a dii Adama Barrow la. Anduŋ i ye meŋ dii Adama Barrow la, a si ke noo mansakundaa la joo waatoo ɲiŋ, mansakundaa te kodoo soto noo la ka i joo on due time, because loan meŋ be kaŋ siyaata le. Bari saayiŋ i be wo strategy ɲiŋ ne use la, i ka feŋolu meŋ naati naŋ, i be naa i la feŋolu la price ɲiŋ lafaa la wo le ɲaama. Puru itolu ye meŋ dii mansakundaa la, i be wo cover noo la alitolu banku diŋolu kaŋ ɲaadii. Anduŋ i ye wo dii mansakundaa la puru ka alitolu banku diŋolu nafaa. Bari mansakundaa fo mansakundaa ye meŋ taa wo moolu bulu, i ye alitolu banku diŋolu nafaa wo la le. Ɲiŋ ne ɲanta ke la Gambia diŋo bee la question, a ɲanta meŋ ɲininkaa la. Bari mansakundaa te soŋ na wo la silaŋ de. I be suruwaa je la bii, i ka a safee la wooloo bala ko, they are very happy that Mandinkoo maŋ ɲaŋ na ke la mansa ti Gambia kono. Are they well? I be foloo je la bii, a ye a loo a la platformoo kaŋ. A ko he is very happy that Mandinkoo maŋ ɲaŋ na ke la mansa ti wo Gambia bankoo kaŋ. Are they okay? Bari i nene te loo la bii, i ye Mandinkoo je, Mandinkoo a nene maa kiliŋ je, meŋ ye a safee ko, ka a post a la wooloo bala ko, n maŋ lafi Joolaa ye ke president ti wo Gambia bankoo kaŋ. Walla Mandinkoo ko n maŋ lafi Fuloo ye ke mansa ti wo Gambia bankoo kaŋ. Walla Mandinkoo ye loo a ko n maŋ lafi Suruwaa ye ke president ti wo Gambia bankoo kaŋ. N nene maŋ a je Mandinka kiliŋo meŋ ye a safee. Bari why ɲiŋ siidoolu ka naa loo, i ko they are very happy Mandinkoo maŋ ɲaŋ na ke. I ka a fo Mandinka will never be the president in that country. Muŋ ne wo noo? The difference is, ali ɲanta meŋ understand na wo le ɲiŋ ti ko, moo-wo-moo ka wo safee a la page-o to, niŋ i ye a jiibee a maŋ ke Gambia diŋo ti. A la parents-olu niŋ i ye i bee jiibee, i maŋ ke Gambia diŋo ti. Bari Gambia fula diŋo meŋ wuluuta Gambia, wo nene te sii la ka wo kuma siifaa fo. Fo ali ka wo moyi Mama Kandeh ɲolu la le. Ali te a moyi la Mama Kandeh ɲolu la. Wolu mu Gambia diŋolu le ti. Wolu nene te sii la ka a fo ko Mandinkoo nene te ke la mansa ti jaŋ. I nene te Joolaa je la, nte nene maŋ a je de, niŋ a keta Yaya Jammeh dammaa le ye a fo. Joolaa ye loo a la page-o bala a ye wo safee. Woto wo maŋ ke Gambia diŋo Joolaa ti. Bari Gambia diŋo Joolaa, wo ye a loŋ ne ko i niŋ Mandinkoolu mu 6 and 9 ne ti. Indigenous Suruwaa nene te loo la ko she is happy or he is happy that Mandinkoo maŋ ɲaŋ na ke la mansa ti. Mandinkoo ye mara Gambia kono for 30 years. Gambia was beautiful. And they benefit more in Mandinka government than the Mandinka himself. So what is the difference now? Jawara government, they dogo dogo Jawara government, and they survive. Yaya Jammeh government naata, Yaya Jammeh la rapport with Mandinkas. Fo a taata a ko Badibunkoolu ye ko nte faŋo mu Badibunkoo le ti. Because i ka Jammeh kontoŋo soto Badibu le, i ka a soto Joolaa le kono, i ka a soto Mandinkoo le kono. Ali Jammeh kontoŋo bondi naŋ siidoo kono meŋ maŋ ke Jammeh niŋ Mandinkoo ti, Mandinkoo niŋ Joolaa ti. Bari Yaya Jammeh taa wo le ɲaama, i ye a poison, i ye a la mind tiɲaa, i ye a tandi a la ko Mandinkoolu maŋ lafi i la. Itolu meŋ ka a tandi Yaya Jammeh la ko Mandinkoolu maŋ lafi i la, wolu ɲaa be i la mansa siiraŋo le kono. Itolu ka naa muŋ ne ke? Itolu le ka naa niŋ duuma la ka Gambia la naafuloo taa ka a bee baataradiŋ suuɲaa. Fuwaaroolu be faa la. Fuwaaroolu be faa la konkoo la. Misilime diŋolu be yankankatiriŋ. Aliyatiimoolu, konkoo be i la wo bankoo kaŋ. Adama Barrow niŋ Ala bendulaa ka n yaamari. Ŋa Adama Barrow, ŋa kanoo meŋ ke a la. Ŋa kanoo meŋ ke Adama Barrow la from 2016. Nte le mu a la ambassador ti. I ye a je ambassador too naata, n faŋo le mu. Ŋa Adama Barrow la own cabinet ɲiŋ, ŋa wo le build. Ŋa n na positionoo taa. N ko nte le mu a la ambassador ti. Ndeysaan. Mr Touré, Mr Touré, ŋa i call, m maŋ i soto. Wallahi, ŋa siiboo foniriŋo doo le ke, you know. N ko m be i call la, n ko n na taalibe keebaa. I ye a loŋ Jaanakundankoolu le mu karamoo baa ti, n ko bari ŋa n na taalibe keebaa ɲininkaa ɲiŋ siiboo la. Haa. Jaliba Kuyaate le karamoo. Jaliba le Koraanoo karamoo ti. So, taaliboolu fanaŋ ka londoo soto karamoolu ti le. Siise kundankoolu, Tuure kundankoolu niŋ Koma kundankoolu, Silla kundankoolu ka a bee ke doŋoroo. Nte kijoo bota Silla kundankoolu kaŋ. Silla kundankoolu, ntolu ŋa wolu taa le n ko n na taaliboolu le mu, bari itolu ka a bee ke doŋoroo. Labaŋ hani n lafita i ɲininkaa la moolu kuwo la, m buka hani Silla kundaa ɲininkaa, because i hakkiloo ka taa domoroo le kaŋ. Niŋ Koma kundaa niŋ Silla ye a baŋ ne kabiriŋ kono. Haa. M bi na programme commencé la. Jaamaanoo la programme la. A be Jaamaanoo la national TV jaŋ ne. I ka a ke wo le to. I ka a kumoo dimita le, bari tooɲaa le mu. N ka naa wo le commencé. Niŋ Ala ye n so siijaŋo la, aniŋ jaata kendeyaa, n ka naa wo le commencé. A be dimi la le, bari niŋ n taa meeta, m be a ke la special programme le ti between Manding and Jola. M be lafi la ka Joolaalu invite naŋ. Ŋa Mandinkoolu invite naŋ. Ŋa Fuloolu invite naŋ. I ye i la idea le fo. Heart a be fair. Jamaanoolu ko a ye hard, a be fair. It's going to be very tough, but very fair. N be wo le naati la jee. This is what the Jolas need to understand. The hatred i ye meŋ dundi Gambia diŋolu, Joolaalu niŋ Mandinkoolu teema. I want this hatred ɲiŋ, Gambia diŋolu ye muru kooma bayi, let them think about it. Fo ɲinnu i ka meŋ fo ntolu la kuwo to, wo le be tooɲaa, wo le be n niŋ Mandinkoolu teema baŋ? Ali ye taa, ali ye survey ke. Nte lafita saayiŋ ka Mandinkoolu niŋ Joolaalu bee attack ɲiŋ na. Ŋa assignment o dii i la. Joolaalu ye taa i ye i la survey ke i la own area ɲiŋ na. I ye a jiibee Mandinka diŋ jelu le futuuta i la ɲiŋ environment to, walla i la Joolaa diŋ jelu le be futuuriŋ Mandinkoolu la suwo kono. Let us try and make these surveys. Ŋa ɲiŋ hatred ɲiŋ bondi n kuŋo kono. Ɲiŋ ne be Gambia bankoo taa kaŋ, a be a tiɲaa kaŋ in the most divisive way. In the most divisive way. A diamond. In the most divisive way. Bii, niŋ nte ye n na wife walla n doomaa la musoo invite naŋ, n ka a je ko, it's the Mandinka are tribalist. They don't like you. A be a fo la le ko, that's not true. Walla ŋa taa n na sister diŋo ɲiŋ kumandi naŋ, walla wo keemaa, ŋa wo kumandi, n ka a je ko, i ko Mandinkoolu, they don't like you. A be a fo la, that's not true. Nte kee mu Joolaa le ti. Nte kee mu Mandinkoo le ti. Nte la musoo mu Fuloo le ti. Nte la musoo mu Suruwaa le ti. But why? The reason why I brought this topic, you know, I was silent for a while. I got bunch of contacts. I got bunch of information. I got bunch of things meŋ ye a loŋ ko a be faariŋ n na taabuloo le kaŋ jaŋ. And I want to sensitize the Gambian. Ka a yitandi i la ko Gambia belong to the Gambians. Adama Barrow la politics, i ka term meŋ use, ka siyolu kuŋolu takindi ɲoo la, n ɲanta wo le bondi la n sondomoo kono. Ŋa a yitandi ko ɲinnu ka ɲiŋ use le puru itolu be power meŋ kono, i ye remain wo power kono, i ye bankoo naafuloo ɲiŋ tiɲaa. I la businessmanolu mennu ye a loŋ ko i be i la criminal business la, wolu ye continue ka i la criminality ɲiŋ taa, ka a taamandi wo bankoo kaŋ, i niŋ itolu ka profitoo ɲiŋ siyaa. Bii, niŋ ite mu businessmanoo ti, i lafita ka maanoo le import wo bankoo kaŋ, i ye a loŋ i be muŋ ne ke la i la? I be i block la in a manner. I la business, hani i ye a intend, you cannot do it. Let me set an example. Something Jen Ceesay, m maŋ a loŋ, a bota, kotokee fele, a bota Angleterre, very decent man. N ka ɲina a too la, something Jen Ceesay. Wo kotokee ye a start le ka maanoo import naŋ, and he's a Gambian citizen. I ye a la business o faa ɲaadii le? I ye a la business o faa ɲaadii le? Thank you, Diamond. I ye a la business o faa Gambia ɲaadii le? A Gambian citizen wanted to import rice from China or India. A ye muŋ ne ke foloo ke? Every businessman, you need a partner. Every successful businessman, hani Bill Gates, niŋ i taata Bill Gates yaa, Bill Gates ye loan taa, meŋ ye a loŋ ko a la personal assets aniŋ a la value is billions of dollars. Bari niŋ i taata Bill Gates yaa bii, a ye loan taa le. I ye muŋ ne ke Jen Ceesay la? Jen ye loan taa tumoo meŋ na ka a duŋ a la business o ɲiŋ kono, business o ɲiŋ taata importing ke, a maŋ naafuloo, i ye muŋ ne ke a la? Puru ka a la business o faa Gambia. Because Jen maŋ tara i la system o ɲiŋ kono. I ye corruption system o meŋ londi. I ye fondinkee meŋ ye a loŋ ko less than 35 years, fondinkee meŋ ye a loŋ ko less than 40 years, an independent man. Niŋ a lafita buŋ siifaa meŋ loo la Gambia, a be wo le ke la. Niŋ a lafita life siifaa meŋ ke la, a si duniyaa bee taama. Bari a ko no, n lafita involve la le. A be nuŋ Angleterre, a muruta Gambia, a ko m batu ŋa taa ŋa invest n na bankoo kaŋ. Baawo foreign investor ka naa ka invest n na bankoo kaŋ. Let me go back to Gambia ŋa invest. A ye muŋ ne ke? I ye a la business o ɲiŋ taa le puru ka a collapse ndi. A ye loan meŋ taa, I ye muŋ ne ke, i taata media le to. I ye a dii Panderi Mbai la. Panderi ye a taa, ko wo ye loŋ ne taa, a maŋ a joo noo. I ye a start ka wo le ɲaama ka wo weewee. Wo fanaŋ niŋ a la moolu, wo fanaŋ ye mennu ye loan ɲiŋ taa, i taata itolu ye kodi baalu dii wolu la, puru ka ɲiŋ maarii la business o ɲiŋ shut down. Wo fanaŋ naata a sii ko wo niŋ i ye time meŋ fo puru kodoo ɲanta joo la waatoo meŋ na, wo joo maŋ sii, i lafita ka wo samba ka a disgrace society kono, ka a disgrace n na Gambia bankoo kono, with the intention ko a la business i lafita wo le ye boyi. I don't know this Kotoke, nene niŋ a maŋ ɲoo je. But I love the guy because Gambia diŋo lemu. A lafita a la business o le ke la Gambia. Bari muŋ ne ye a tinna i lafita ka a kele wo ɲaama? Because ɲiŋ corrupt, ɲiŋ special group o, mennu ye a loŋ ko, you have all of them. I mu Mandinka ti wo, i mu Fula ti wo, i mu Joola ti wo, i mu Suruwaa ti wo, i mu Manjaakoo ti, i bee be ɲiŋ special group olu kono. Ɲinnu i la interest group o le mu ɲinnu ti, mennu ye a loŋ ko i be any business ke la Gambia jaŋ, you have to pass through them. Ite lafita any investing ke la Gambia, niŋ itelu maŋ domotaa soto jee, i la business o be collapse la le. Because i ye corruption o le institute wo ɲaama Gambia bankoo kaŋ. And they directly dealing with the government. You can never know that unless you want to invest in that country. I si rules olu koleyandi i bulu fo ite faŋo ye give up. Bari niŋ i lafita ka a tandi i la ko you have to be part of this group, you have to be corrupted. Niŋ i maŋ corrupt, you can never succeed in that country. Wo le ye a tinna bii, feŋo meŋ diyaata ɲiŋ businessman olu ye Gambia la, price of rice, of bag of rice, i be a ke la wo le ɲaama. I be a waafi la alitolu Gambia diŋolu la wo le ɲaama, anduŋ i be a saŋ na wo le ɲaama. Because ɲiŋ ne mu moolu ti, mansakunda ye kodoo taa ɲiŋ ne le bulu. So, ali be ɲiŋ face la in the next 5 years. As long as Adama Barrow maŋ a je ko, n niŋ Gambia diŋ kendoolu le ɲanta dookuwo ke la, n ɲanta corruption o le foloo bayi la n na bankoo kaŋ. Aniŋ i ka Adama Barrow, i ka i nene meŋ na saayiŋ teŋ. They sad. This is very sad. Alassane Again Cissé, very good. Ate lem Kotoke ɲiŋ. Very good. He's the very one. You see, i ye strategy siifaa meŋ use to kill that man na business in the Gambia. Bari Ala ye meŋ succeed, ite te wo faa noo la. Wo be involve la kuu doo le kono ite te meŋ loŋ na. So folks, diyaamoo siyaata jaŋ be baake. Time o ti jee, you know. The information ŋa meŋ bee gather, m bi naa time to time. I need to reflect. I will come back. Exactly n na time o banta time o meŋ na. I ye beleŋo lipo waatoo la. M be daŋ na le jaŋ ne to, folks. Gambianolu, let's talk about the difficulties that the Gambia government or Gambian citizen will face in the next 5 years. In the next 5 years, you will be shocked if you know exactly what Gambian will face in the next 5 years. It is very sad. Ali tuutoo toodiyaa.